Ciao Gia! Vai, vai! Vai, vai! Cattat! E' lunga rischiai! E' mia piccolina eh! Sei mia abitura della roba zitta grossa allora! E' una mia formigola! C'è male! E' una mia male! E' una buona gomma da trattore? Da camion? Ecco, fa telefono a Fabione Dicaci il prosema ancora la pietole Pietole Noi siamo divisi, dai! Non ti aspetta mica le... Ma no, perché in più ormai Muli Eh madonna! Eh, lei ha le pesche qui! Cosa c'è da fare? Eh ma qua! E' con la... La faccia quella parlinguine Per la verde finale E' una stricca, vedi? E' quella la c'è! Quella parla! Ma la mette per la tenata! Non più niente però eh! Ma dovete che l'hai mai usato? No, la verde... Aspetta là! Pertola!